Cov ib thaj ncej dawb paug. Ua nws zoo no mas tab tom zoo nkauj yom. Ub, ntes ntes, zoo tshaj yom. Ib yam es nws yog teb qos ntoo, yog pom cov nceb no mas dhia hu hu, nce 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 toj, tso siav tag. Ua yuav zoo nkauj tag tag li, thaij ti ti no. Yog paub tias pom ntsaum li yom. Paub na. Hnub no peb tuaj hlais liaj os, tag nrho tej ntsa liaj no ces lawv hlais tag nrho na, tshuav peb thaj no ces thiaj tseem tsis tau siav thiaj tseem hlais qab hlo xwb os. Nram tej no lawv puav leej hlais tag lawv muab hais tag na, tshuav peb li nkaus nkaus xwb os, ces hnub no peb mam li tuaj hlais na. Peb hnub ces niaj hnub mus ua liaj xwb os lawm. Lub caij no ces lub caij nplij caug na. Ces niaj hnub mus hlais liaj xwb os, twb tsis khoom los tso paj ntaub hlo li os. Lub caij no mas yog lub caij nplij caug mas nrog ntuj sib huas xwb mas hlais kiag xwb ces twb sau lawm ces sab sab neeg kawg nkaus ces lub caij no ces yog lub caij uas khwv tshaj plaws li na. Tsis muaj lub caij twg yuav khwv npaum lub caij no. Lub caij no ces yog lub caij khwv thib ib, caij khwv thib ob ces yog lub caij uas mus sau qos na. Ces ua liaj tau peb hnub no ces hnub no tuaj mus yug nyuj rau pem laj pem no na, ces thaij qhov no mus rau pub ntsa. Nej puas pom dab tsi os cov phooj ywg? Ntsa no ces yog ntsa liaj no, Hmoob ces ua twb yuav tas lawm na, tshuav tsawg lawm xwb os. Ces tus ntswg pas nram no ces cov uas dab vog nram no ces yog ziab nplej nkaus xwb na. Pas dej loj loj nram no na. Lawv ziab sab pem no thiab saum tus ntswg tiaj tiaj saud lawv yeej ziab tag nrho tib si na, tab sis nyob deb dhau ces pom tsis thoob sab saud yom. Ces lawv ziab sab saud thiab lawv ziab fab nrad tib si na. Sab nrad yog hav nyom xwb os, tab sis mas lawv ziab sab nrad tib si. Ces kuv tuaj tso pub pem laj no ces kuv nyob pub pem no thaij mus xwb na. Kuv nyob deb deb heev ces no kuv muab thaij thiab kuv tuav xov tooj seb xov tooj muaj ntsis lais lais na yom. Pub tim no. Thoob plaws puag nram no na. Ces peb tej zos ces yog lub no na, peb lub zos lawm. Peb lub zos peb nyob ces yog nram no na. Lub caij no ces Hmoob nyob puag nram tej zos no ces Hmoob thauj nplej tuaj ziab rau pub pem tus ntswg pas tab kuv thaij ntawd na. Nyob deb deb ces kuv thaij tau ntawd xwb os, mus txog mas Hmoob coob coob cuag li mus kav kiab khw xwb os, lom zem tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg. Ziab nplej tau lom zem tshaj plaws thoob plaws tus ntswg pas ntawd li na. Lawv ziab nplej thoob plaws tus ntswg pas no na, hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj ces lawv kuj nthuav nplej ntau heev na. Nram no lawm, nej pom cov nplej ntau nram no na. Puag nram tus ntswg pas no na. Zeg liaj no thiab lawm, zeg liaj no mas yog ib zeg liaj uas tuaj hlais mas hnov tau tias sab thiab mob duav tiag na. Nej ntsia seb qaug puas luaj li no xwb, tsis yog qaug ib xeem thiab na. Qaug pem qaug nram qaug tim qaug tod li lawv hu nkauj li tiag. Qaug tim qaug tod qaug pem qaug nram hlais mas mob duav tiag, hlais tsis paub qeg tiag lawm. Hmoob coob ces kuj kheeb thiab os, Hmoob tsis coob ces hlais sab tiag tiag li os.